Segala sesuatunya lu mesti ikutin aturan gua. Bangun pagi nih ya, lu mesti ngisi bak sebelum sholat subuh. Habis itu kalau mau makan sarapan, lu mesti dengerin gua, nungguin gua, ngerti lu? Kok hari Minggu ke kantor, Bang? Nggak ke rumah Sarah aja? Ntar habis dari kantor tadi. Oh. Kapan abang ditugasin ke Kalimantan, Bang? Tahu, belum ada kabar. Terus rencananya ngelamar Sarah kapan? Tahu dah. Jangan lama-lama, Bang. Kasihan Sarah. Ya jadi ke pasar? Jadi, emangnya kenapa? Atau jangan antar? Nggak usah deh, lu jagain rumah aja ya. Biar si Manda yang nganterinnya. Iya dulu, si Manda udah mandi belum tuh? Tahu. Dul, kapan-kapan anterinnya ya ke rumahnya Kong Bani, Sang Idrus, Sang Rohim. Mau ngapain ke sononya? Lu gimana sih, Dul? Kan abis kawinin si Atun, kita belum ke sono. Belum ngucapin terima kasih. Dia kan banyak bantuin kita, Dul. Apalagi sekarang Cang Rohim rumahnya udah pindah. Kagak enak kan kalau kita kagak ke sono. Ya ntar dulu lihat harinya deh ya. Ya kalau bisa lu sempet-sempetin deh, Dul. Soalnya kalau lu ngelamar Sarah, kan perlu mereka juga. Paling enggak kita perlu Cang Rohim. Emangnya kenapa mesti minta tolong Cang Rohim sih, Nak? Buat Bang Dul ngelamar Sarah? Tun, babe lu kan udah kagak ada. Berarti Cang Rohim itu pengganti babe lu. Waktu lu kawin sama Mas Karyo, kan Cang Rohim juga yang jadi saksinya. Dia itu paman deket lo. Ya, Jenap gimana, Nyak? Gimana apanya? Ya paling enggak kan Jenap sedih, Nyak, kalau Cang Rohim ngelamarin Sarah buat Bang Dul. Tahu. Emangnya kenapa sih Jenap? Dul, lu kan udah kagak ada apa-apa lagi kan sama si Jenap? Nggak ada apa-apa kok, Nyak. Ya paling kagak kan Jenap kaget. Tahu ah, nggak kagak ngerti. Mana lagi si Mandra? Ya, lu jalan dulu ya. Iya deh. Ya. Assalamualaikum. Salam. Ya, Tun. Dra! Ya Allah, Dra. Lu masih belum mandi juga. Ya ampun, Pok. Saya mandi pakai apaan? Airnya dihabisin si Buluk. Apa saya mesti mandi tayamum? Udah deh, cepetan lu mandi sono. Biar gua kesiangan nih. Iya. Udah cepetan. Kopinya minum nih, Bang. Terima kasih, Pak. Kamu belum mau sarapan kan? Ntar aja deh. Nggak usah sekarang. Si Dul nggak pernah kemari ya? Si Dul? Iya. Mau ngapain dia kesini? Abang ada perlu sama dia. Ada perlu sama dia? Perlu apaan sih, Bang? Di pabrik kekurangan mesin, Teh. Mana orderan banyak lagi. Kalau mesinnya nggak ditambah, abang bisa keteteran. Apa hubungannya sama si Dul, Bang? Si Ahong nyaranin abang, Teh, supaya bikin mesin press di tempatnya si Dul. Kalau kita beli yang baru, harganya kan nggak keudak, Teh. Apa bisa tuh si Dul nanganin? Kalau kata ayah nih, Bang, kita cari aja deh di tempat yang lain. Daripada kita sama si Dul. Kita juga belum tentu bikin tuh mesin di tempatnya si Dul. Abang cuma mau tahu aja, dia bisa nggak bikin tuh mesin? Biar gimana, Pe? Dulu si Dul juga yang ngebantuin si Ahong siapin mesin-mesin. Kayak kira sih, Bang, kagak bakalan bisa tuh si Dul. Udah dah. Teh, gue kan baru nanya. Lu kok bawaannya sewot aja deh? Punya bini bawel. Emangnya Babe ada perlu sama Bang Dul? Perlu sih enggak, Nap. Cuman Babe mau ngobrol. Lu kalau ketemu si Dul, bilangin Babe mau ngomong ya. Kenapa Babe kagak telepon Bang Dul aja? Nggak perlu sekarang, Nap. Lu mau kemana, Nap? Pondok Labu sebentar, mau fotokopi surat lamaran kerja, Be. Lah, katanya besok lo mau dipanggil, di interview. Iya sih, Be. Tapi kan Jenap pegang lamar cuma satu perusahaan aja. Lu mau Be anterin. Nggak usah, Jenap naik angkot aja deh. Pergi ya, Be. Iya deh. Tapi lu hati-hati di jalan, Jenap. Iya deh, Be. Ya. Ya, Jenap berangkat ya. Mau kemana, Nap? Mau ke rumah si Dul ya? Siapa mau ke rumah Bang lo, Jenap mau ke Pondok Labu. Awas lu ke rumah si Dul. Pokoknya pulang gua amuk lu. Eh, Pe. Apaan sih lo? Orang mau kemana lu nanyanya kemana? Ah. Udah, Nap, pergi aja, Nap. Ya, Be. Awas lu. Jangan lama-lama. Ya, Assalamualaikum. Salam. Salam. Eh, Pe. Itu anak udah gede, Pe. Dia udah ngerti yang mana yang pantas sama yang enggak. Lagian juga kalau dia pergi ke Sidul, kenapa emang? Itu kan masih saudaranya dia. Saudara apaan? Eh, kalau dia ngaku saudara, lagi kita pindah ke sini nih. Dia ngebantuin. Bawain bangku, bawain lemari. Kita lagi si Atun kawin. Capek-capek ngebantuin dia. Mana ada ucapan terima kasihnya? Alah, segala terima kasih lu udah-udah. Dia kali lagi repot. Ayo si gengsi kalau minta tolong sama si Dul. Apalagi nih kalau si Jenap sering ke sono. Malu. Disangkain Jenap masih ngubur-ngubur si Dul. Udah, diem. Jangan ngomel melulu. Tahu nggak? Denger omelan dulu nih perut gue jadi lapar. Mendingan sarapan. Siapin sana. Masak juga belum saya. Apaan lo? Duit belanja udah gua kasih lo. Nyari udah lapar. Masak belum kelar lo emang lo. Ngomel aja lo kerjaan lo. Bi. Bi. Iya, Ibu kemana sih? Itu pergi ke rumahnya Tante Silvi. Katanya sih cuma sebentar. Non Sarah mau sarapan sekarang? Ada deh, ntar aja. Ngapain sih Mama kesana? Ya. Tun, telepon dulu. Tun? Halo? Halo? Mbak Sarah, selamat pagi. Pagi, Mas. Dul ada nggak? Sebentar, Mbak. Nggak ada itu, Mbak. Pergi. Kemana? Ke rumahnya Zainab. Ke rumah Zainab. Mau ngapain? Loh, Mbak Sarah nggak dikasih kabar, Mbak. Mbak Zainab sakit. Sakit apa? Sakit hati. Katanya kekasihnya direbut orang. Mas Karyo ini bisa aja. Ayo dong, dulu mana? Ada nggak? Saya dengar tadi tuh mau pergi ke kantor. Kantor? Masa minggu-minggu ngantor? Lah iya toh, Mbak. Masa minggu-minggu pergi ke kantor itu apa nggak tutup kantornya? Ya pasti paling dia itu pergi ke rumahnya. Duh, serius dong Mas, nggak bercanda ah. Dulunya mana? Ke kantor atau kemana? Dengernya sih tadi begitu, Mbak. Katanya mau betulin mesin-mesin itu loh, yang mau dikirim kemana gitu loh. Dengernya gitu, Mbak. Dicoba saja Mbak Sarah itu telepon ke kantornya. Oh, udah lama perginya? Berapa lama ya? 20 menitan kali, Mbak. Iya deh, kalau gitu Sarah telepon ke kantornya aja, Mas ya. Makasih ya, salam buat Ibu. Ah, ya. Terima kasih sama-sama, nanti saya sampaikan, Mbak. Dah. Telepon dari siapa, Mas? Telepon dari Mbak Sarah. Biasa nyari kekasihnya, Mas. Sehat nggak? Nanyain kamu buat apa? Malah titip salam sama mamanya. Waalaikumsalam. Mas, jadi bikin pintu nggak? Ayo jadi to, Tun. Oh iya, maknya. Boleh nggak saya bikin pintu di dalam ya? Bikin aja, Mas, nggak apa-apa. Emang dulunya juga ada pintunya. Cuma si Atun aja tuh sering mainin tuh pintu. Jadi rubuh deh. Oh, badannya segini, banyak bercanda. Eh, bener, Mas. Kecil. Eh, Buluk! Wah, bener-bener loh. Ah, udah mandi dihabisin airnya. Sekarang gua mau makan, diembak semua. Sama omong apa tuh? Apa sih lu? Pakai opo-opo segala. Eh, lu denger nggak? Kan gua udah bilang, kalau lu mau tinggal di sini, segala sesuatunya lu mesti ikutin aturan gua. Bangun pagi nih ya, lu mesti ngisi bak sebelum sholat subuh. Habis itu, kalau mau makan sarapan, lu mesti dengerin gua. Nungguin gua, ngerti nggak lu? Apaan lu? Kalau sore nyapu halaman. Ini apaan kerjaan lo? Hah? Semuanya nggak beres. Seenak lu aja lo. Enggak, apaan sih? Iya nih Bang Mandra nih. Lu lagi nih. Abang-abang, mulai saat ini gua nggak mau denger lu manggil abang. Gua maunya dipanggil Mamang, Mamang, atau Encang, Encang, alias Paman. Kalau begitu saya juga manggil abang. Enggak, lu juga manggil Encang sama gua. Ngerti lo? Lek, Lek Mandra cangkemmu. Buset, cangkemmu. Eh, lu pikir gua nggak ngerti? Ayo Dendra, kita jalan. Tapi kan saya belum makan, Pok. Ini makannya tadi pasar aja, gue udah kesiangan nih. Tuh nih, bawa warungnya. Eh, kalau bukan lo lakinya ponakan gua, nggak usir lo. Nah, udah deh, yuk, jalan yuk. Ingat, pesan terakhir, ya. Ya. Lu kagak dengerin, usir beneran lo. Dengerin Bang Mandra. Dengerin gimana cang lo, cangkemnya. Mbak Meli kesiangan sendirian. Iya. Awas lo. Ini cepat. Eh, kalau tak tinggal mesti kamu kesepian. Apaan sih ah? Merayu aja. Mumpung nyak pergi, Cang lu pergi. Udah. Udah. Aku pergi dulu ya. Cepat. Wan, gimana? Beres semua? Udah, Pak. Tinggal saya cek mesinnya saja, sama saya mau tes hidroliknya lagi, Pak. Jadi kira-kira besok bisa dikirim ke PT Buana kan? Bisa, Pak. Saya yakin bisa, Pak. Oke, tolong kamu rapin dulu semua. Iya. Kalau ada apa, kasih tahu saya. Iya, Pak. Oh iya, Pak Dul. Kemarin ada surat dari kantor pusat. Buat Bapak. Kemarin jam berapa? Sore, Pak. Aduh, udah pulang. Taruh di meja Bapak. Ya udah, kamu periksa. Ya, baik, Pak. Halo, Halo, Sar. ganggu ya? Aku telepon ke kantor. Enggak. Terus, kamu kok minggu-minggu kerja sih? Kenapa? Ya, ada mesin yang harus aku selesaikan. Besok mesti dikirim. Ini tes terakhir. Dari situ kemana? Enggak kemana-mana. Nggak ke rumahku. Mau ke rumah Jenab ya? Ah, kamu ngomong apaan sih? Nanti aku ke rumah kamu. Benar. Iya, aku ke rumah kamu. Bener ya. Soalnya aku pengen banget ke tempat kamu. Pengen ketemu ibu. Pengen makan di sana. Boleh kan? Boleh. Aku juga pengen dengerin ini ceritanya Mas Karyo sama Atun. Pasti seru deh. Iya, aku jemput kamu nanti. Bener ya. Aku tunggu. Kamu kenapa sih? Enggak apa-apa. Kok kayaknya nggak suka aku nelpon. Aku kaget aja kamu nelfon ke sini. Ya itu artinya kamu nggak seneng kan aku nelpon. Aku seneng kok. Ya udah deh, aku tahu kamu sibuk. Ya udah, aku tunggu ya. Oke. Dah. Dah.